Lunas an líideag nach seart a buinú an nuas cóthaíart hanga ó intas na macléin ag Ollscoil na Ríona. Wagur an commission fástaíarte, narú siad ag teart le láthair ibre neodra. Tá mecléin na mund bachtas le na eileráist, a bheith mar chuid de fálasaí cimpsíthe Gaeilge a táir geirí an Ollscoil tóiteiste. A hané cansta le huidiréis na hOllscoile, dúdú leis an chuman Gaeile nach mú Físeán, go dtí go mó creat reachtú le bhéim, sé sin ordú ó Commissioner Gaeilge. TG4 am goil an fiú an aglah seo Dhána as an miún scanlag a bhí heismin an Ollscoil dúin. Déan ní siad nach mééis siad sásta seo Dhána go dtí go bhfuil orthú agus go dtí go tagan policythe an Commissioner a héanaisteach. Creatim híon go go thuú bheith a bhád níos geiste an seo Dhána. Me feicim muid ar an cóirlaí cathrach údras Feirste mBéal Feirste ag Johnny Rudigan réasanta si go le le cursí teanga solo bhfuil orthú agus just TG4 faoin mún seo an Ollscoil. Tá dal chun cingeanta ag Ollscoil na Ríona ó hiú scéim chónaithe Gaeilge a bhainú, ceir a chuirsa úra le Gaeilge, agus tá gaithéad sa bhí sa seart an géad de éas tacha ar líon na macléin chláirithe de chuirsaí Gaeilge an seo. Is fiú lua a áine go bhfuil spéis olmhór ag pobl na hOllscoile trí chéile sa teanga agus tá muid a caint ar bhicléin idirnáisiúnta, tá muid a caint ar bhicléin as gach pobl. Agus is dóigh an drámóg na lénta seo go dtuigeann siad go maiint an Gaeilge le gachtainna, gur bháiló an Gaeilge a bheith feiceálaach, fiú mar bhfuil siad lífa i féin, agus tá muid tócasach go náithneó an Ollscoil sin agus go náithneó siad an ról ceanróideach atá le himirt acu sa tochaí an seo. Go dtí seo níl freigra foiite ón Ollscoil ar dhearartas chun míniú a chóirt ar a seaasú a díú fálasaí Gaeilge. Aine ní gálar an mé ar TG4, Feirste.